Hola. Baja el volumen. Hola, presentado. Mba'éichapa. Hola, Ramón, Elsa, Belén habla. Ah, bueno, buenas noches. Bien. ¿Qué tal, Elsita? Bien, bien, hermanita. Pareces un ángel, habla y no se te ve. Sí. Para lo que hay que ver, Ramón. Sí. Hola, mba'éichapa, mba'épa los hermano-kuéra. Ahí entró otro, iporãiterei. Mba'ete nde. Bien, bien, hombre, tranquilo. Oguere la luz hína. Obvio, qué Listo, bueno. ko'ág̃a, ko'ag̃aite oike la luz. Carlos, mba'éichapa, familia Inclán. Bien. Hola, soy Belén y Máximo, nos quedamos. ¿Quién habló ahí? Emilio. Ah, hola Emilio, ¿cómo anda? Ahí estoy en casa de vuelta. Qué bueno, En casa de vuelta, sí. me alegro. Y bueno, es lo mejor estar en la casa, ¿no? Que estar internado. La verdad que sí. No hay como estar en casa. ¿Ya? ¿Está Elena? A ver. A ver. Elena, ahí anda con mucha tos, Máximo también, así que estamos nosotros tres y mandamos los representantes de la familia. Bueno, por lo menos estén allá. Bueno, cuídense mucho. Saludos para Igualmente, Emilio, me alegro que estés en casa de nuevo, ¿eh? Gracias. Hola a todos. Estamos de vuelta. Hola, Emilio. Hola, Fabi. Hola, Belén. ¿Cómo están? ¿Cómo andan todos? Hola, hola. Hola, Gladys, Ubaldo, ¿cómo andan? Bien. Hola, mba'éichapa. ¿Cómo va? Recuperándome de la cuarta dosis yo. No tengo gripe ni nada, pero estoy fusilada. Ay, sí, dicen que es tremenda. No, hay que ponerse, pero la consecuencia es terrible. Dos, a ver, 3 días. No, mi hermana, yo no me la puse, menos mal, menos mal que no me la puse porque después me enfermé. Sí. Yo ayer estuve peor. Me agarró de todo. Hoy ya estoy mejor. No pude mover el brazo, me agarró dolor de pecho, dolor de espalda, un poco de dolor de garganta, dolor de cabeza, como si fuera que estuve enferma. Sí, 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 un día entero, 2 días. Perdí el sabor de la boca, hasta ahora eso sigo casi sin tenerlo, como la lengua sin nada la tengo. Mira, Y no estuve antes así. Yo le decía eso a mi mamá, qué cosa, yo hace 5 días que no siento el gusto ni el olfato. Me hice un hisopado hace un rato, porque la verdad que en Buenos Aires toda mi familia con COVID positivo y yo estuve con ellos, así que me lo fui a hacer, ¿viste? Pero no, me dio negativo, por eso también Humber se fue a la reunión, porque si no, no se iba a quedar. Claro. Me compré el test rápido, ¿viste? Sí. No, no, pero eso me dio la vacuna, porque yo me fui perfectamente a vacunarme, feliz y contenta, ¿viste? Claro, sí, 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 entiendo. L. Hola, decilo, bueno. Hola, L. Está muy ocupado, Waldo. No, no preparaste la cartita. Contestale, Waldo, hija. Te olvidaste. Bueno, prepárame uno, me voy a tu casa a buscarla. Uy, ¿vas a hacerle una cartita a Waldo que te va a venir a buscar? Ahora, traele los dibujos que pintaste, traele los dibujos, mostrale a Waldo los dibujos que pintaste. Ahora no está haciendo En más cole le cartita, vamos a ahora. mandar el domingo, dice que va a ir en cole, le vamos a mandar el domingo al tío Waldo. Bueno, hace... Congregación Rosario Guaraní, ome'ẽ enterovéva ñaĩvape hína ápe, avei umi ñane hermanokuéra oĩva conectado por Zoom ha estudiante, ñande aty kostediagua. Ha ñamoñepyrũ hag̃ua upéicharõ kyre'ỹpe, ikatúrõ jaabri pe ñande purahéi ryru, purahéi 121, jaabríta japurahéi hag̃ua oñondivéi, ipyguapýva Romanos 7, 14 ha 15-pe. Purahéi 121 he'i ñañeha'ãkena jajejokokuaa. Ñañeha'ãkena jajejokokuaa. Hatã japurahéita oñondive upéicharõ. Jajedirihi Jehovápe. Jehová nde ore Ru reĩva yvágape, rovy'aiterei hína ko ka'aru pytúpe roĩ haguére peteĩ aty romomba'eguasuséva nde réra, Jehová. Upévare rojevure pene mbarete, nde Espíritu Santo oĩ hag̃ua ore ári, ha pe congregación-pe oĩ ore aty ha avei opa ore hermano oĩva hína hógape ojapysakáva ha oformáva parte kóa ko reunión-gui, Jehová. Ore rovasákena, rojure pende Espíritu Santo eprepara hag̃ua ore akã, ore korasõ, ikatu hag̃uáicha oreipytyvõ ha oremombarete, Jehová. Roikuaa hína rohasaha peteĩ tiempo ijetu'úva ha Satanás ha ko imúndo og̃uahẽha peteĩ situasión orejopymbaretévape. Upévare rojure orevendesío umi ikangývape hína espiritualmente remombaretéo Jehová, umi hasýva kóa ko múndo, umi mba'asy heta oĩva hína Jehová, oremombarete hag̃ua roaguanta umi umi situasión avei. Ha umi ikatúvagui ojerrekupera hag̃ua Jehová ha oremoirũ ápe avei. Nde reikuaa umi mba'e ofaltáva oréve káda únope Jehová, ha umi informasión neporãva ko este día rojapóta roikuaátava hína Jehová, ikatu hag̃uáicha oremombarete. Ha ni nderesaráiti roikuaa upéicha hína umi ermáno ohasa asýva múndo jerére remombarete hag̃ua chupekuéra avei. Roheja kóa ko aty nde pópe Jehová, ore Rréi Jesucristo rupive romog̃uahẽ ndéve hína pe sakrifísio neporã ha hérape ro'e ndéve taupéicha. Ha añetehápe iporãitéta hína ko ñande aty kostediagua. Mba'ére? Porque jareko información neporãva he'íva ñandéve hína pe diez minútoicha, jahecháva aníkena aheja umi deseo vai ipu'aka nderehe. Ha mboy vése kóa ko tiémpope jareko deseo vai ojehasa ñane akãre ha ñande póipi ha jaikuaárã mba'éichapa péicha rupive hína ñambohovái. Jahecháta kostedía mba'éichapa téma neporãitereíva oĩva ñanembo'éva hína mba'éichapa japredika va'erã. Ha jahecháta situación ijetu'úva ha'e umi ikuahúvape g̃uarã mba'éichapa ko mundo a veces ñanenguaise, ñanekonvida umi kósa nobeneficiáiva mavavépe, pe jepita jahecháta ko este día ha mba'éichapa umi ikuahuvévape, imitãrusu, ápe oĩ heta ohóva hína escuela-pe umícha ikatu ombohovái umi situación. Péicha rupive ñaaprendéta ko este día ha ñanohẽta umi hypy'ũva oroku'ívi avei. Upévare ñamoñepyrũ hag̃ua jahejáta ñane hermano Valentín Rivero-pe pe tema Aníkena, aníkena eheja umi deseo vai ipu'aka nderehe. Jajapysakáta Valentín. Ha'éngo oguereko hetaiterei mba'e, oguereko peteĩ óga neporãva, peteĩ familia neporãva, imbarete, oguereko poder, rey, ha incluso ndaha'éi oguereko peteĩ tembirekónte, oguerekóma voi hetávama voi hembireko, ha upe rire oguereko riqueza, mba'éta la ofaltáva chupe. David ha'e va'ekue péa ko tapicha, ha'e oguerekopaite va'ekue. Péro mba'e la ojehúva Davídre? Ha'e oñepyrũ itaryrýi ha ndaimandu'avéima ko'ág̃a péa ko situasiónre, pe ohasa porãite ha'e hína, síno ke oñepyrũ ijorgullóso, ajépa. Entónse, mba'e la ojehúva Davídre? Ha'e ojagarra ha ojavy tuichaiterei Jehovándi. Pe ilustrasiónpe, upéi ikatu jaha jahecháva hína jaha, he'i upépe mba'épa la ojehu va'ekue Davídre, pórke ha'e peteĩ moméntope ou operdepaite pe oguereko va'ekue, kompletoite. Ajépa? Entonces, segunda de Samuel, capítulo 11, versículo 2, 4 peve, ohechauka ñandéve mba'épa ojehu va'ekue. Péro pe 2 he'i upépe, Peteĩ ka'aruetépe, David opu'ã hupágui ha oñepyrũ oguata pe palásio terrásare. Upe guive ohecha peteĩ kuña ojahúva hína, pe kuña ningo iporãiterei. Ajépa? Entonces, mba'e la ojehúva Davídre? Pe ta'angápe jahechaháicha, David primerorã ha'e kuri noĩri arã kuri upépe pe lugárpe, en primera y principal, porque oĩ kuri peteĩ guerra. Ha rey, mba'e la ojehúva peteĩ rey? Pe rey oĩ arã kuri primero y principal upéva pe asúntore. David noĩri arã kuri hógape. Ajépa? Segundo, mba'e la ojehúva, mba'e la ojapóva David upépe hína? Oma'ẽ, opyta oma'ẽ pe situasiónre ha ndojehekýi pya'éi pe provléma oñavesináva hína, ojehecháva hína upépe ojehutaha. Ajépa? Ha upe rire mba'e ojehu pe versículo 3-pe he'i David omondo hague oporandukáma voi pe ako kuña ahénovare. Ajépa? Entonces, mba'e la ojehúva? David noñentretemetevéima pe asunto Jehová he'i va'ekuére chupe ha'e ohecha va'erã. Ha'e oĩma ótra kósape. Hesaráima Jehovágui. Entonces, David oheja va'ekue ipu'aka hese peteĩ deseo vai orekóva ikorasõme. Porque péa ojehecha heséma, ajépa, ha'éma upépe la oñepyrũ va'ekue omba'apo. Ndaha'éi peteĩ asunto Jehovápe ointeresáva, ajépa. Mba'e la ojehúva upe rireve? Pe segunda de Samuel, capítulo 11, versículo 5, ohechauka peteĩ asunto isériomava voi. Porque ojavy rire David, Batseba omondaka chupe pe informe opyta jave hyeguasúpe ako púntogui, ha'e ojavy akuépe. Entonces, mba'e la ojehúva? Ko'ág̃a katu David oikuaávo ko'ã ko'ã asunto osolusionaséma, péro ndaha'éi gueteri Jehová oipotaháicha, sino ke ha'e oipuru vai pe ijautorida, pórke upéva moménto peve ha'e rréi kuri. Péro mba'e la ojaposéva? Pya'e porã ojapoháicha peteĩ persóna imperfékta ha noipurúiva iñakã, oipuruse pe ijautorida omokañy hag̃ua pe mba'e ivaíva ojapo va'ekue Batsébandi. Mba'e la ojapóva? Ojukauka iménape ha opyta Batsébandi. Ajépa? Entonces, ivaietevéntema voi ohóvo pe isituasión. Entonces, mba'e la ojehúva ko'ág̃a? Oje, ojapóramo jepe ko'ã ko'ã mba'e, ko'ã ko'ã asunto ndopytareíri Jehová renondépe. Porque Jehová omondoka chupe peteĩ profeta ha oentendeka chupe que pe ha'e ojapo va'ekue ndaha'éi opyta reítanteva, sino que ojehechava'erã péa ko mba'e ha oñesolucionáta hasýramo jepe pe consecuencia. Mba'e la ojehúva entonces? David ou oguereko hetaiterei problema. Ha Jehová he'iháicha chupe Segunda de Samuel capítulo 12, versículo 9, 12 peve, he'i Jehová ndoipe'amo'ãiha peteĩ espada ha osẽta péa pe hógagui voi. Entonces, hetaiterei reniego la oguerekóta David. Ajépa? Entonces, mba'e la ojehúva ñandéve ha mba'e mba'e ikatu ñande ñaaprende ko'ã mba'égui? Que peteĩ deseo oĩramo ñane korasõme, ñañatende porãiterei va'erã ani okakuaa. Térã incluso oĩramo jepe pe circunstancia, térã ojepresentáramo jepe pe circunstancia, jajehekýi hag̃ua ko'ã mba'égui. Mba'ére ja'e péa ko'ã ko'ã mba'e? Porque David ojapo va'ekue hetaiterei mba'e iporãva ko'ã ko'ã problema ojehechávagui, ojapo hetaiterei mba'e iporãva. Pero péa nde'iséi que el día de mañana ndoguerekomo'ãiha problema ko'ã asunto ojehechávare hína ha'e ko'ág̃a. Ajépa? Entonces, Jehová oguereko en cuenta umi mba'e ha'e oguereko, ojapo va'ekue yma. Porque mba'e la ndojehúi va'ekue Davídre? David, ha incluso Batseba lodovea omano va'erã kuri. Pero sin embargo Jehová ohecha mba'éichapa David ojeporta jey upe pe situación-pe. Porque orreconoce la ijerror ha oacepta pe consecuencia oguerúva ko'ã ko'ã mba'e. Pero mba'e la ojehúva? Jajehecháta, jajehecháramo David renondépe o ñañemoĩramo David sapatúpe, ita'ýra heta mba'égui ojapo hetaiterei mba'e ivaíva, incluso ou omano upe rire chugui. Oñemosẽ chugui itrónogui por un tiempo ajépa ojepersegi chupe, incluso ita'ýra operde hembirekokuéra, mba'éta la ndojehúiva chupe. Mba'ére péa ko'ã ko'ã mba'e? Porque ohejágui pe ikorasõ oactua peteĩ moméntope ha nopensáiri Jehováre ha pe consecuencia overútava ha ou hetaite mba'e vai ohasa. Entonces, mba'e la ojehúva ñandéve? Ikatu ñande ñañeporandu. Ajépa? Mba'épa che ajapóta ajehecháramo ko'ãichagua situación-pe? Ajerétapa che reko vai David ojapo haguéicha térãpa adiparáta upe situación-gui José ojapo haguéicha? Ajépa? Jajepy'amongeta porã va'erã ko'ã mba'e consecuencia-pa ogueru pe pecado. Péicha ñaiméta decidido jajapo hag̃ua la Biblia he'íva ha ani pe ñande ñañandúva upéva pe moméntope. A ver, ñapensamíntena, aimépa decidido aperdepaite ko'ã ko'ã mba'e aguerekóva ko'ã ko moméntope, incluso che relación Jehovándi, justo oĩ haguére pe momento, pe circunstancia oĩva hína che korasõme ajapo hag̃ua, ndojehúi va'erã ñanderehe ko'ã ko'ã mba'e. He'iháicha ñandéve ko'ápe, ani hag̃ua ñamaña térã ñapensa umi mba'e vaíre tekotevẽ jajejokokuaa. Ha mba'éicha ikatu jajapo ko'ã ko'ã mba'e? Jajeruréramo Jehovápe pe ijespíritu sánto. Ha'e ikatu ome'ẽ ñandéve pe mbarete ikatu hag̃uáicha ñapensa ko'ã ko'ã mba'ére. Ñanemandu'ákena, ñane korasõ ha'e pe motor ñanemongu'éva jajapo hag̃ua heta mba'e. Upéva he'ise ke umi mba'e ñande jajapóva ha'e hína umi mba'e ñande jaguerekóva ñane korasõme. Upévare, mba'éicha javépa tekotevẽ ajejokokuaave ani hag̃ua apensa umi mba'e vaíre? Upévare, che hermanokuéra, ñapensákena Davídre. Nañaime, ñaiméramo upévape situación ñande nañaime, nañaimeiva'erãhápe, jasegi jadipara. Oĩramo peteĩ situación iñepresentáva, ñaakomodákena ñane akã otra kósape, térã ñapensa Jehová ha umi consecuencia. Umía umi mba'e ñanepytyvõta akóinte ñaime hag̃ua obediente Ñandejára Jehovápe. Aguyje Valentín, iporãiterei la emyesakãláña ñande kóa ko tema. Eh? Añetehápe heta mba'e ñaaprende ajépa. Eh? Ko'ág̃a upéicharõ jasegíta eh, oro ku'i oĩva la Bíbliape, péa jahejáta ñane hermano Jesús Ordóñez pópe. Participante, por si. Bueno, péichaite oanuncia el hermano Humberto, ko parte importante tereíva, aseguita ya un poco lo que el hermano explicó, ¿no? Qué linda parte, experiencia, ¿no? Bueno, ñahesái yo entonces oro ku'i oĩva la Biblia-pe, así que puedo invitar enterove pe comenta hag̃ua, avei también los de Zoom. Y bueno, pero primero hará este mapa omoñese entonces Segunda de Samuel 2, 13. Segunda de Samuel 12, versículo 13. Ana Ifra. No, no, espe, espe. Upémarõ David he'i Natánpe, Apeka Jehová kóntrape. Natán he'i chupe, Jehová neperdona ha upévare neremanomo'ãi. Gracias, Estela. Yo con las manos no la, no la distingo del todo. Gracias. Bueno, ko porandu entonces. Mba'érepa Jehová ndojukái va'ekue David ha Batsébapare hekovaíre, hekovaírõ guare hikuái? Bueno, mokõi información ocita la párrafo. Ñemañaha. Así que puedo invitar entonces a comentar a Ana Ifrán primero la. Pe primera información ohechauka ñandéve que Jehová ojapo va'ekue peteĩ pacto Davídndi ogueru va'erãha chugui peteĩ descendencia. Ha upéva upe pacto la Jehová ombovale va'ekue upéva pe kásope. Aparte de que como ya oñe'ẽma kuri pe tema anterior-pe, mba'eichaite pevépa David ojearrepenti kuri ha oasumi umi consecuencia. Péro Jehová ohechakuaa pe pacto rupi avei ikatutaha operdona chupe. Upeichaite, qué calidad, muy bien. Hermano Alviso, papi. Ha pe segúndope ochuka ñande ha'épa mba'éichapa Jehovápe ohechapa pe ñande py'apy ha oikuaa ha ohecha mba'éichapa David oñembyasýkuri upe ojapo hague, ojapo vai va'ekuére, upéicha rupi ha'e operdona chupe, ha'épa pe David oñembyasýva entonces Jehová operdona chupe. Upeichaite, qué experiencia, no? A pensar, a pensar, porque importante tener ahí la enseñanza, ¿no? Pero bueno, ko'ág̃a entonces otro porandu. Mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchotava ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe. Muchas cosas. Entonces, útil, muy útil, ¿eh? El hermano ya lo explicó recién con ¿eh? Un minuto, podemos perder mucho por un minuto, ¿eh? Bueno, ¿qué es lo que hemos sacado en conclusión? Una era el arrepentimiento, el tener bien en cuenta lo que va a hacer, lo que no va a hacer. Hermano Humberto. Haguéicha, oĩ tiempo ivaietereírõ jepe jajapo akue ñañearrepenti, pero la isaviovéva ña'aprende ha ndajahasái umi umi situaciones. Jahasárõ peteĩ situación, bueno, jaikuaa, pero jaikuaa avei de que oĩtaha consecuencia. O sea que Jehová nañanemboykemo'ãi, pero upévare ñapensa porã va'erã ha iporãve la ñañeme'ẽrõ en cuenta ha ñañemombyry antes que peteĩ situación ñanemoakãraku. Upéichaite, adiparáta che amigo. Bueno, mokõi manitos aquí, Jorge Flores. ¿Eh? A ver, por Zoom, Jorge Flores. Gracias, Jesús. Sí, los versículos, el capítulo 11, versículos, perdón, 2 a 5, la secuencia de lo que pasó con David y Batseba, refleja claramente lo que dice Santiago capítulo 1, versículos 14 y 15, donde dice que cada uno es probado a ser atraído y seducido por su propio deseo. El problema es qué pasa cuando el deseo se hace fecundo, cuando ya se hace fuerte dentro de uno. Da lugar al pecado y eso realmente fue lo que le pasó a David. ¿No? Me hace pensar en la importancia de rechazar todo deseo impropio y no darle rienda suelta a la pornografía, a las malas compañías, todo lo que hace que no podamos parar el deseo incorrecto, porque el deseo incorrecto es algo natural en todo ser humano, por eso somos imperfectos. Pero el tema es qué hacemos cuando el deseo aparece, no darle alimento para que no sea fecundo y terminemos pecando. Upeichaite, gracias Flores. Asegíta otra manito, Fabián Caballero, Guayilén. Bueno. Segunda Samuel capítulo 11, versículo 1 pe, jahecha de que oĩ peteĩ plena campaña militar pe kuri David omondo isiervo Joápe, pero ha'e opyta Jerusalénpe. Así que opyta haguére oĩ desocupado, noñemantenéi ocupado pe tembiapo ha'e ojapo pues oĩ'arã kuri pe guerrahápe ha noĩri. Entonces upépe oĩvo desocupado, upéi ou ho'a ko tembiapo vaípe, comete peteĩ pecado grave. Chemopensa péva de que ñaimévo muy ocupado en el servicio a Jehová, en la predicación, las reuniones y demás cosas, ha'e peteĩ protección ñandéve g̃uarã. Pero ndajaiméiramo activo, jadescuidáramo los asuntos espirituales, ikatu ñaime desocupado ha ikatu ñaime más propenso ja'ávo cualquier trampa omoĩva ñande Satanás renonderãme, upévare iñimportanteterei ñajeprotege hag̃ua, ñaime muy ocupado en el estudio, la oración, la predicación, reunionhápe, ha péicha ñamantene ñane mente ha ñane corazón ocupado con los asuntos espirituales. Upeichaite, aguyje mante. Sí. Ah, ochakapa ñande 11 2 ajáva mba'eichaitéva kuri David oma'ẽ upe tembieko ajénore. Mba'épa opa ñane mba'e porque ha'e oikopaite kuri oje'éma haguéicha, pero ohechauka que ha'e itaryryetereiha, upéva ojapo upéicha upe upe mba'e vai ajépa. Ha upéva ña ñanembo'éke a tiempo rupi la jajesarekoitereírõ, ikatu ja'a alguna cosa-pe ha ñande taryrýi. Upeichaite, qué calidad, importante Valentín. Una, pe parte che gustaba que David oaceptaron guare pe iculpa. Ajépa. Ha ndojehumo'ãi yma guaréicha oúta ou hag̃ua peteĩ profeta térã ambue mba'e he'i ñandéve que Jehová oikuaaha que ñande jajavy hague alguna parte. Pero sí hetaitei vece ñane conciencia ñande acusa térã incluso alguna persona ikatu oikuaa ko'ã ko'ã mba'e ha he'i ñandéve pe mba'e ñande jajapo'arã. Upépe momento-pe opyta ñande cargo-pema la ñande jarrecupera hag̃uáicha pe humildad ha pe relación Jehová-ndi jarekóva. Ha David ojapo haguéicha, porque ha'e upe rire upépe opoi pe ijorgúllogui. Entonces, ñande lo mismo avei, upéva ojehúramo ñande upeichagua situación, opytáma ñandéve japo'i hag̃uáicha pe orgullo ha jasalva pe ñande rekove térã pe ñande amistad Jehovándi. Upeichaite, qué lindo comentario. Muy bien. Alviso, otro. Iporãite la oexplica pe capítulo 12, ajépa cuando Jehová oiporu Natánpe oho hag̃ua omombe'u Davídpe pe pecado tuichaite okomete va'ekue ha la consecuencia allá, porque upépe capítulo 12 versículo 11-pe he'i Ñandejára Jehová he'ika ndéve nde rógapýpe voi oñepyrũta umi problema. Ha ñande jaikuaa ke péa oiko ajépa cuando uno comete peteĩ pecado grave Jehová renondépe, la oiko haguéicha Davídndi, la problema tuichave jareko ñande rógapýpe. Entonces upéva ohechuka ñande mba'érepa uno he'i haguéicha pe témape avei primero ñajepy'amongeta, ñajapo pe porandu, mba'e piko tiene un minuto, 5 minutos uno operdéta hína Jehová mitã ha hogapýpe todas las cosas. Entonces ko'ã mba'e ohechuka ñande mba'érepa iñimportante siempre jareko presente Jehová. Upeichaite, a pensar tranquilo, pa, ¿eh? Mucho hay que pensar. Último comentario aquí, la manito, parece que Gómez, puede ser. Veis. Agenduta Gómez. Bien. Che che gusta segunda Samuel 12, 12, mba'éichapa Jehovaite voi he'i Davídpe ñemiháme opeka hague ha che roguenohẽta de diaitépe. Mba'épa chembo'e péva de que ikatu ha sapy'ánte ñapensa jajapoha ñemiháme, pero Jehová katuete ñaneguenohẽta a la luz ikatu hag̃uáicha jahupyty pe disciplina jajapórõ peteĩ mba'e vai henondépe. Upeichaite, muy lindos comentarios, felicita. Qué calidad, ¿eh? Importante de ahí. Gracias, Mante. A seguir entonces, Humberto. Aguyje katu Jesús, péicha emyesakã haguére ñandéve, iporãiterei umi punto oroku'íva. Ko'ág̃a jaseíta ñande lectura bíblica, péa jahejáta hermano Jacinto-pe, ha ha'e omoñe'ẽta ñandéve Segunda de Samuel 11, 1 al 15. Pyta nde kárgope, Jacinto. Oñepyrũvo pe áño, umi rréi oho jepi ejército, ijejército reheve gerrahápe. Ha og̃uahẽvo pe tiémpo, David omondo Joábpe, umi soldádope ha Israel ejército kompletoite ohundi hag̃ua umi ammonítape. Upévare oho omongora hikuái Rabá. Péro David opyta Jerusalénpe. Peteĩ ka'aruetépe, David opu'ã hupágui ha oñepyrũ oguata pe palásio terrásare. Upe guive ohecha peteĩ kuña ojahúva hína. Pe kuña ningo iporãiterei. Ha David omondo oporanduka mávapa pe kuña ha oje'e chupe, Péva ningo Bat-seba hína, Eliam rajy, ha iména hína Urías pe hitita. Upe rire David omondo isiervokuérape ogueru hag̃ua pe kuñáme. Upémarõ ha'e oike pe rréi rendápe ha David oñeno hendive. Péva oiko pe kuña oha'arõ aja ipotĩ jey Ñandejára renondépe. Upe rire ha'e oho jey hógape. Bat-seba opyta hyeguasu ha ensegída he'ika Davídpe hyeguasuha. Upémarõ David he'ika Joábpe, Embou chéve ko'ápe Uríaspe, pe hitita. Ha Joab omondo chupe hendápe. Urías og̃uahẽ rire, David oporandu chupe Joab rehe ha mba'éichapa oĩ umi soldádo. Avei oporandu mba'etekópa oho chupekuéra gerrahápe. David, upéi David he'i Uríaspe, Ehóna nde rógape ha epytu'u'imi. Urías oho rire upégui, pe rréi oguerahaka chupe rregálo. Péro Urías ndohói hógape oke hag̃ua. Opytánte pe palásio entrádape ha oñeno umi ótro siérvo okehápe. Upéi oñemombe'u Davídpe Urías ndohoihague hógape. Upémarõ ha'e he'i Uríaspe, Nde ningo reg̃uahẽramoite ha mombyrýgui reju. Mba'ére piko nderehói ra'e nde rógape? Urías he'i Davídpe, Mba'éicha piko che aháta trankiloite che rógape? Ñandejára árka, Israel, Judá, ningo oĩ óga kárpapente. Che ruvicha, Joab ha pe ehérsito upéicha avei. Ha piko che aháta akaru, amokõ ha añeno che rembireko ndive? Ahura ndéve nde rekovére, che ni mba'evéicharõ ndajapomo'ãi upéva. Upémarõ David he'i Uríaspe, Epyta jeýna este día ha ko'ẽrõ romondo jeýta. Upévare Urías opyta Jerusalénpe upe día ha pe ótro día avei. David ohenoika jey chupe oho hag̃ua okaru ha ho'u víno hendive. Ha David omonga'u Uríaspe. Pytũ rire, Urías oho jey oke oho jey oke oĩháme umi ótro siérvo ha ndohói hógape. Al ótro día David oskrivi peteĩ kárta Joábpe g̃uarã ha ome'ẽ Uríaspe ogueraha hag̃ua. Ha'e oskrivi pe kártape, Pemoĩ Uríaspe tenondetépe pe ijetu'uvehápe pe gérra, upéi peñemomombyry chugui ikatu hag̃uáicha umi enemígo ojuka chupe. Aguyje Jacinto, eh? Iporãiterei la nde lectura. La verdad que rodisfruta chugui. Eh? Ha nde remba'apo pe lección 10, eh? Pe nde estudio. Lección 10, mba'épa he'ise ñande kóa ko estudio, Jacinto? Ko estudio erekoakue nde en cuenta remoñe'ẽkuévo. Reñe'ẽva'erã hatãve, mbegueve térã kua'eve ikatu hag̃uáicha oñentende porã umi mba'e rembo'eséva ha remokyre'ỹ hag̃ua umi nerendúvape. Ha la lectura-pe mba'éicha nde rejapo péa, eh? Pemyesakã haguéicha ñandéve, errespeta umi punto, umi coma, emoĩ umi oñeikotevẽhápe hína oñeñe'ẽ hatãve ombegueve ha upeichaite rejapo, eh? Aguyje pende esfuerzo ahí, eh? Japo ore me'ẽ hag̃ua ha, por supuesto, ore mborory rohechakue oreĩ presente ápe orendivei. Eh? Jaseguíta upéicharõ, eh? Jareko ko'ág̃a jaikévo hína pe parte ñanembo'éva ñandéve ha ñane hermana eh, Silvia Rivero-pe, ha'e hína la itémava ha hóga jára ñande hermana Cecilia. Buenas tardes, mba'éichapa? Che réra Silvia, ha nde? Mba'éichapa señora, che che réra Cecilia. Cecilia, ko ka'arúpe ningo rovisita hína la gente-kuérape ha rokomparti peteĩ mensaje de la Biblia ko tiempo ijetu'uetévape jahechahápe heta sufrimiento umi mba'asy causa. Ha ndépa mba'e ere, ñanembosufrípa Ñandejára ñandekastiga hag̃ua? Iñinteresante la ne porandu ha choguarãicha si, porque ereháicha nde la mba'asýngo oĩ opa rupi ha por todo lado ngo ijetu'u la situación. Iporã nde respuesta. Pero ñambohovái hag̃ua ko ñane porandu, ikatúpa elee ñande ndete voi ko texto ha'éva Santiago 1.13. A ver. Péa. Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i Ñandejára cheprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Según ko texto, mba'épa rentende Cecilia? Iñinteresante la nde texto, ha upépengo he'i ke Ñandejára ndoprovaiha avavépe mba'e vaípe. Upeichaite. Kóva omyesakã porãite ñande ko texto que ohechauka ñande que upe causante hína ndaha'eiha Ñandejára pe heta mba'e vai oikóva ko múndope. Ha ahejase nde ótro porandu, ótra vuelta ajúvape g̃uarã, máva káusarepa jasufri? Ha avei ahejase nde ko folleto ha'éva Jaikóta vy'ápe pára siémpre. O Ko folleto oreko tres lección ha ohechauka ñandéve ke iñimportantetereiha jalee la jastudia la Biblia. Ikatúpa aju jey otro día jahesa'ỹijo hag̃ua? Sí, ha iñinteresante la nde folleto, pe aiko gratis hína? Sí, gratis. Dale, ha che topáma guie ja ambohováita nde la ne porandu. Gracias, vale. Aguyje ndéve Cecilia ha nde Silvia, péicha iporãiterei. Rodisfruta la pende revisita avei, pende ha'evéma voi, peichaite. Ha iporãiterei añetehápe pe lección 11 ñanembo'éva hína jajapokuévo ojereko porãiterei en cuenta, en cuenta he'i elee ha eñe'ẽ kyre'ỹpe. Ha ojekuaa penderehe kyre'ỹpe peñemongetaha, peichaite. Inclusive pukavy chupe inclusive, Péa ndajaikuaái nervioipa mba'éguipa, pero ojekuaa porã mba'éicha kyre'ỹpe oñehendu pene téma. Iporãiterei pore péicha. La tova pukúre mave voi noñeatendeséi ñanderehe. Péa la ivaivéva hína. Jaseguíta la siguiente revisita jaguerekóva. Péa jahejáta Arnaldo ha Gustavope omyesakã hag̃ua ñandéve. Mba'eteko, Arnaldo, mba'e la aporte hína? Porãiterei ha nde? Porã avei. La familia mba'e oime? Ha oĩ porãmbaite, tranquilopa. Opa iporã. Arnaldo, mba'éichaiko pe la vez pasada ñañe'ẽrõ guare, ajépa? Kuri aprometénte aju jeytaha enseguidamente jey kuri ha jakontesta hag̃ua pe ko porandu, máva káusarepa jasufri. Epensápa ra'e pe ko pregunta, pe ko pártere? Sí, apensa, pero nunca natopái la respuesta, ndaikuaái la mávapa káusarepa. Ajépa ke ijetu'u voi la japilla hag̃ua muchas veces péa. Pero sin embargo la Biblia okontesta porãitei ñande ha directamente okontesta ñandéve pe ko porandu. Jaleemi chendive, Arnaldo, pe ko he'i ñandéve primera de Juan capítulo 5, versículo 19. Eleésepa ñandéve? Bueno, jaikuaa ningo ñande jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Eñeme'ẽpa en cuenta, Arnaldo, mávapa hína la o máva poguýpepa oĩna ko mundo? Sí, ha según pe texto ohechuka ñande ajépa he'i que jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe, o sea que pe aña hína poguýpe ñaime hína ko'ág̃a. Exactamente. Chápa, Arnaldo. Sapy'aitépe la Biblia omohesakãma ñandéve hína pe ko porandu iñimportantetéva, máva káusarepa jasufri. Ha mba'épa nde repensa? Ajépa jahecha heta oĩ sarambi, sufrimiento, ha mba'éichapa oime noñeñandúi Ñandejára ohechávo péa ko situación. Jahecha ajépa Satanás káusare heta sufrimiento oime. Mba'éichapa oñeñandu? Péva ko libro achukaséva nde hína Arnaldo, Ojetitula hína péicha, he'i Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ha opa pe pártepe ohechuka ñandéve avei ápe ko lección uno, he'i péicha, Mba'éicha, mba'éichapa la Biblia ikatu ñandepytyvõ? Eleésepa ñandéve pe parte uno, Sí, sapy'aitemi. bueno, enterovéva ningo jaikuaase mba'érepa jaexisti, mba'érepa oĩ sufrimiento, mba'érepa ñamano ha avei mba'épa oikóta amo gotyove. Hetápe ñane, hetápe ñandepy'apy avei mba'éichapa ikatu jakuri ñande necesidad cada diagua ha mba'éichapa ikatu javy'a ñane familia-pe. La Biblia oipytyvõma hetaiterei héntepe ombohovái hag̃ua umi porandu iñimportantevéva ha avei osolusiona hag̃ua umi provléma káda día oñepresentáva. Ndépa repensa la Biblia ikatuha avei nepytyvõ ndéve? Porãiterei ra'e ko jaleéva iñimportanteterei. Ajépa nde, ha omohesakã ñandéve ajépa pe porandu iñimportantevéva. Jahechamog̃uáicha primera parte, máva káusarepa jasufri. Péa directamente peteĩ texto omohesakã ñandéve. Ha péa ko libro omohesakã ñandéve péicha avei heta pregunta iñinteresánteva ha upéva apytépe avei mba'érepa ñande, mba'éichapa ñañandu Ñandejára ñanderechávo mba'éichapa jasufri. Upéva haguére Arnaldo ikatúpa amyasã ndéve WhatsApp rupive péa ko enlace ikatu hag̃uáicha nemboy'y Ha la semana oúvape katu ahasa jey ha ñaanalisa hag̃ua péa ko parte uno. Mba'épa ere? Sí, oĩ porãiterei. Oĩma upéicharõ. Upéicharõ ja semana que viene ñaanalisáta péa ko Dale, parte. Dale, oĩmarõ ha'arõta. Tao, ha ndéve ahí Arnaldo, péicha pemyesakã haguére ñande iporãiterei, ha ikatúta rokopia, pe'ã ko'ã información de revisita, péa la iporãvéva. Eh? Nde jeko, ndapejekorregimo'ãi porque péa peteĩ reemplazo katupyrýpe pejapo va'ekue. Eh? Aguyje peẽme aĩ mokõivéva. Ko'ág̃a upéicharõ jaháta la ñande estudio bíblico. Ha pearã jahejáta ñane hermana Ana y Fran ha Anita-pe omyesakãta ñande la ñande estudio bíblico. Bueno, ko'ág̃a entonces Ana jahasáta pe parte 5-pe. He'i ñandéve heta oĩ va'ekue ohundiséva la Biblia. Ikatúpa relee ko párrafo? Sí. Oĩramo la Biblia ou Ñandejáragui, ñande ñaha'arõta voi ha'e oñangareko hese ani hag̃ua oñehundi. Upéva voi la ojapóva. Ymaite guive ningo oĩ va'ekue umi kuimba'e orekóva autorida oñeha'ãmbaite ohundi hag̃ua la Biblia. Ha avei umi líder rrelihióso ndoipotáiva umi hénte ontende pe mensáhe oĩva pype. Péro oĩ va'ekue avei heta ipy'aguasúva ho'apeligra hekove jepe odefende hag̃ua la Biblia. Eikuaa hag̃ua mba'épa ojapo va'ekue peteĩva ko kuimba'e ehecha pe vidéo ha upéi erresponde ko'ã porandu. Bueno, iporãiterei la nde lectura, Ana. Jahecha upépe que Ñandejára oñeha'ãmbaite ha'e oñangareko la Bíbliare ha ani hag̃ua oñehundi. Péro, mba'e ojapo umi kuimba'e ymaite guive? Bueno, ha'ekuéra oñeha'ã ohundi hag̃ua la Biblia. Exactamente, umi kuimba'e orekóva autorida ha umi líder religioso avei, mba'e la oipotáva hikuái? Bueno, ha'ekuéra ndoipotái umi hénte ontende pe mensáhe oĩva pype. Upeichaite. Péro jahecháma haguéicha avei ápe ko párrafo he'i ñandéve ke oĩ heta persóna ipy'aguasúva ha odefende la Biblia hekovére jepe, ajépa? Ha jahecháta pe vidéo sapy'aitémi. Así que jahecháma ajépa. Sí, iñimpresionanteiterei mba'éichapa ko kuimba'e oñeha'ã otradusi la Biblia. Ajépa upeichaite ha jepe ha'e omano upe moméntope, ajépa? Sí, ojuka chupe. Exactamente, ojuka vai voi hikuái chupe. Péro ko'ág̃a, jahecha pe púnto oĩva upépe yvýpe he'i ko'ág̃a reikuaávo hetaite mba'e ojehasa hague og̃uahẽ hag̃ua ñandéve la Biblia. Nepytyvõpa upéva releese hag̃ua? Mba'érepa? Ha jahechávo ko video, sí, ko'ág̃a che aleese porque péicha ikatu ahechauka momba'e la Biblia. Upeichaite, ajépa. Ha jaleemína aikuaa ko Salmo 119, 97. Mba'e he'i ñandéve? He'i, Mba'eichaite piko ahayhu nde léi, ajepy'amongeta hese todo el día. Hechápa. Entonces, mba'e la omyesakã ñande la ko'ápe kua ko salmo? Mba'e la jajapo va'erã ñande he'i? He'i jajepy'amongeta va'erã hese todo el día. Exactamente, jajepy'amongetáramo la Bíbliare jahechakuaáta mba'érepa iñimportánte. Ha jahecha pe último porandu kua ko púntope he'i, Mba'épa omomýi va'ekue hetápe oapeligra hag̃ua hekove jepe ikatu hag̃uáicha ojetradusi ha oñemog̃uahẽ ñandéve la Biblia? Bueno, jahecháma kuri ko video, ko karai Tyndale ohayhueterei va'ekue la Biblia. Upévare ha'e oñeha'ãmbaite otradusi hag̃ua la Biblia, porque jahecha por ejemplo que ha'e ova oviaja dos país-pe ndahasýi va'ekue chupe otradusi hag̃ua inglés-pe pe Nuevo Testamento, pe Nuevo Testamento. Upeichaite, Ana, upeichaite, entende porãiterei ra'e. Ha umía mba'e umi persona ajépa ojapo porque ohayhu la Biblia ha ohasýramo jepe hekove entéro osufri upéva umi mba'e, jahechakuaa mba'éichapa Ñandejára avei oipuru ko'ã persónape ojetradusi hag̃ua la Biblia, noñehundíri hag̃ua ha ñande ko'ag̃aite peve jareko ko'ã mba'e ha mba'eichaitépa ñande jaapresia va'erã avei, ajépa? Iporãiterei ko párte aja, jahasána pe ótro púntope. Bueno. Aguyje nde Ana, Anita avei. Eh, eh, nde rereko en cuenta hína kuri pe lección 15, Ana, eh, osẽ porãiterei peẽve. Ha interesante poder rojeapysaka porã eh, la pedesarrollakue. Mba'épa ko lección 15 he'i? Reimeva'erã seguro pe eréva. Ha mba'éicha ikatu ñaĩ seguro? Justamente kóa ko libro omyesakã ñandéve pe información de manera fácil. Oñe'ẽ ñande peteĩ historiador conocido, eh, peteĩ persona ojeikuaáva, como en el caso peẽ pesita Tyndale. Eh. Ha o sea que mba'éicha ñaime seguro pe información-gui, inclusive ñambo'ekuévo ótrope jaha'arã jaaverigua porã upévagui. Jaháta jave jaestudia, ñande voi jaestudiarã. Ha péva oamplia ñane conocimiento. O sea que la clave hína peteĩ estudio eh, ikatu hag̃uáicha ñambo'e ótrope avei. Ha péicha jahecha pe información ojeaplikakue upépe. Aguyje peẽve ha aguyje enterovéva pejapysaka porãiterei va'ekue, eh, unos cuantos mitã'i oĩ ave ojapysaka porãitereía la informaciones, eh. Ha péicha, eh. Gracias mante eh, pejapo haguére la pende parte avei. Ko'ág̃a jaseíta ñande aty ha upearã jaike hag̃ua ko segunda parte eh, oñemokyre'ỹ enterovéa ikatúva pejapo japurahéi hag̃ua oñondivéi ha avei umi oĩva por Zoom ajépa. Jaabri ñande purahéi ryru, purahéi 29-pe, ipyguapýva Isaías 43, 10 al 12, he'íva Jehová vy'ápe rogueraha nde réra. Hatã japurahéita oñondivéi. Ko'ág̃a upéicharõ jaseíre ñande atýre, jaha ko téma iñinteresantetereíva. Ñañeha'ãkena ñande pu'aka umi deseo jarekóvare. Jahejáta ñande hermano Gustavo Moreira-pe. Ajépa ke ñande como que ñande imperfecto ajépa ha ikatúramo ja'e ajépa ñande imperfectoitereíma voi ha Heta, muchas veces heta oĩ umi situación, ajépa umi deseo, ñasẽramo pe calle-re, jaikohápe escuela, colegio rupi ajépa, heta oĩ umi ikatúva ajépa umi deseo Ñandejára ñandestira jey ajépa jaha hag̃uáicha umi situación-pe jaha hag̃uáicha ja. Ko mundo oĩ diseñado ma voi katu hag̃uáicha jajapo umi Ñandejárape ndogustáiva ajépa. Hetaiterei mba'e hína la oĩva ikatúva ñandestira ha jajapo hag̃ua umi mba'e vai opyta vaíva Ñandejára renondépe. Ha jajapóramo ajépa ko'ã mba'e ñande jaikuaáva oĩ vaíva hína Jehová renonderã, katukuaa tuichaiterei ombyai upe ñande rrelasión jarekóva Ñandejárandi. Ja'éma haguéicha angete ajépa, jakomenta haguéicha, jahecha haguéicha David ejemplo, jakomenta porãitei haguéicha ange ñande hermanokuéra avei ajépa, situaciones, un ratitogua de cinco minutos, ratitogua ikatukuaa hína ñande jambyaíma upe situación, ñande situación Ñandejárandi, ajépa. Upe haguére oĩ ikatúva ajépa ojepy'apy, por ejemplo, pe ao, tembi'urãmi okonsegui'arã hóga pýpe, ha muchas veces oñenfokaitei umi mba'épe ajépa, ha upe trabajo osẽterei hógagui ajépa ha ho'upaite chugui tiempo oservi hag̃ua Jehovápe ajépa ha mbeguekatúpe ohóma hína otro tapére ajépa ha ja nomohenondevéima Jehovápe. Ha muchas veces ikatukuaa upe ajépa upe materialismo, upe plata ja'eséramo g̃uarã oraháma chugui tiempo ajépa ivaliósova hína ikatúva oipuru Jehovápe g̃uarã ajépa. Ikatu una persona avei ajépa ijetu'u hendive ajépa upe asunto de relaciones sexuales ajépa, ikatukuaa avei ha'ekuéra ohecha ajépa ndohechaporãipa ko situación ha oñepyrũ ajépa oguereko avei upe relación ndaha'éiva hogapýpe ajépa oreko relaciones sexuales otro, otro-ndi ha ndohechái avei péa ko tema ajépa hekoitépe entre imatrimonio-pe Jehová ohechaháicha ajépa. Ha ko'ã ko'ã mba'e hetaiterei ko mundo-pe ajépa al día y a la hora oĩ ajépa ikatu hag̃uáicha ñande ñañepysãnga ko'ã mba'épe ajépa ha avei ñambyai ñande relación Ñandejárandi ajépa. Ha avei otro punto avei ikatukuaa ajépa ipy'aka ñande ñande rapichakuéra ojapoka hag̃ua ñandéve ha'ekuéra ojaposéva ajépa. Ndaha'éi la Ñandejára oipotáva jajapo, sin embargo odesidívo ñanderehe hikuái ajépa mba'épa ñande jajapo va'erã. Ha upépe jaikuaáma mba'e la oikóta avei, ñambyaíta hína avei ñande relación Ñandejárandi ajépa. Ja'éma hag̃uáicha ko mundo idiseñado ñambyai hag̃ua ñande relación Ñandejárandi. Upe haguére siempre ñaĩ va'erã atento. Ha mba'éichapa ikatu ñande ñandepy'aka umi deseo? Ko ñande ja'éma haguéicha ajépa ñande imperfecto ha constantemente oĩ deseo ivaíva ñande pype. Ñañorairõ va'erã constantemente ko'ã kóntrape. Upe haguére jaleemi chendive che hermanokuéra Mateo capítulo 4 versículo 4. Upépe he'i, Ha ha'e okontesta chupe, Ñandejára ome'ẽ iñe'ẽ he'i, Yvypóra noikotevẽi pan añónte oikove hag̃ua, síno oikotevẽ opaite mba'e Jehová he'ívagui. Así que constantemente ñande che hermanokuéra ñaha'ãva'erã jaokupa upe ñande mente, ajépa, jajepy'amongeta, ñamindu'u hese constantemente, mba'épa he'i Ñandejára ñandéve ha mba'épa ñande ikatu jajapo ikatu hag̃uáicha ñaenfrenta situaciones ijetu'úva ñandéve. Ñande jaikuaa cada uno mba'épa hína upe ñande debilidad ja'eséramo g̃uarã, ajépa. Ha Ñandejára siempre ome'ẽ ñande consejo iporãva ikatu hag̃uáicha ñaenfrenta. Jajerure meme chupe ñembo'épe ikatu hag̃uáicha ñande automáticamente Jajerure Jehovápe pe moménto ijetu'uhápe ñandéve hína ñandepytyvõmi hag̃ua ha ñasẽ hag̃ua pe situasióngui. Upéva ha'e la iñimportantevéva hína Jehová ñanembo'e ñandéve mba'éichapa jajapo va'erã ko'ã ko'ã situasiónpe, mba'éichapa ñaenfrenta va'erã. Upe haguére che ermanokuéra jahechami peteĩ vidéo ñandepytyvõ porãvétava hína jahesa'ỹijo hag̃ua pe ko púnto. Ojetitula Ani eheja nde rekove opa peteĩ tatáicha. Así que jahechamíta ha upéi ñakontestáta unos cuanto porandu. Ndépa repita? Retanteasémapa raka'e? Ikatu oime nderepytavaiséi rupi ótrondi, nenervióso rupi, Térã reikuaaséguinte mba'épa oñeñandu. Taha'e ha'eháicha, reikuaa va'erã mba'épa ikatu oiko nderehe repitáramo. Romanos 12:1-pe, la Biblia he'i ñandéve jaipuru hag̃ua ñane akã. Upéicharõ, ejapo rangue la ótro ojapóvante, ndete redesidi va'erã mba'épa rejapóta. Umi fábrika de taváko ogasta millones okonvense hag̃ua la héntepe opita hag̃ua. Ha heta hénte ho'a upe ñuhãme ha ni nopensái la ikatúvare oiko. Por ehémplo, repitárõ ikatu reju nderasy ha ne pínta jepe ikatu oñembyaipa. La Biblia he'i ñamopotĩ va'erãha ñande rete ha ñane korasõ. Péro repitárõ nderejapói hína upéva. Heta umi opitáva iprovléma jepi ikorasõme, omano jepi de kánser, térã ojagarrágui chupe ótro mba'asy. Péro ndaha'éi ndévente ndeperhudikáva. Repitárõ operhudika umi oĩva nde jerére avei. Ha mba'eteko pe vapeo? Isegurove piko upéva? Ni mba'evéicharõ. Oje'e kuri javapeárõ nañandeperhudikaiha japitárõguáicha. Péro ko'ág̃a umi sientífiko he'i heta hénte omano hague ovapea haguére térã ou hasyete. Ha pe sigarrílloicha, pe vapeadór nenvisiaite avei. Ha máva la oganáva péicha jave? Péro mba'e rejapóta oĩramo nemboligáva repita térã revapea hag̃ua? Etantea raẽ ere, No, grásia, che ndapitái. Péro lomímonte oinsistírõ, ikatu ere, Che ahasátante, pórke aikuaáma cheperhudikataha. Ha oimérõ re'áma ko vísiope? Ikatu oime repensa ndaikatumo'ãiha reheja, péro rejeikuaa hína chugui. Mba'éichapa? Primero, oimérõ revapea térã repita, ejerure ajúda. Ikatu reñe'ẽ peteĩ ohejáma va'ekuéndi ko vísio. Segundo, ani reho umi lugár ijetu'utahápe ndéve rejejoko. Ha oĩ ótra kósa avei, eñembo'e. Repitasérõ hína eñembo'e nde py'aite guive Ñandejárape, ha'e nepytyvõta rejejoko hag̃ua. Salmo 18, 29-pe peteĩ eskritór de la Biblia he'i, Ñandejára chemombarete rupi umi murálla ári jepe ikatu ahasa. Upeichaite hína, nde ikatu repoi ko vísiogui. Eñeha'ãmbaitékena emboykete ko vísio. Péicha neresãivéta, revy'avéta, errespira porãta ha nderehejamo'ãi nde rekove oparei tatatĩcha. Jahecha jepa otro deseo hetáva ko'ã tiempo-ipe jepa hína la oĩva la orden del día jepa. Así que iporãta pues upéva ko video rejejapy'amongeta ha opyta ñandéve bien claro jepa, porque ideprovechoiteíta enterovévape g̃uarã. Katu jakomenta che hermano-kuéra. Kóa ko primera porandu. Mba'érepa la mba'érepa la gente oipota jepi? Así que katu vaya contestar. Upépe ikatúramo hermana. Heta vece oĩ gente oñepyrũ opita oencaja hag̃ua peteĩ grupo-pe térã ndopytavaiséigui otro-ndi, térã avei opita inervioso rupi ojerelaja hag̃ua, ha oĩ katu simplemente por curiosidad, oikuaaségui mba'ére mba'épa oñeñandu. Exactamente. Gracias, mante Raquel. Iporãitereíva ko punto. Ko'ág̃a, la segunda porandu. Mba'éichapa ikatu nde perjudica ko vicio? Ana, Anita. Bueno, jahecha ko video que oreko heta consecuencia ñane salúre, ikatu operjudica ñane corazón, ñane pulmón, ha avei jareko otro problema de salud. Ha avei no solo eso, sino que avei operjudica ñane renondépe. Exactamente, ajépa. Péva ko punto iñimportante avei jareko en cuenta. Pe mbohapyha, mba'érepa noĩporãi epita térã evapea? Alviso? Ha si, ko'ápe ochuka porã aja pe video la mba'éichapa iperjudicial, ajépa, porque no solamente uno ombyai pe ipulmón, sino ikatúmi oĩ ñande ykére avei. Ha segundo ochukaháicha la Biblia en segunda los Corintios 7:1-pe he'i que ñamopotĩva'erã ñande rete ha ñane korasõ. O sea que upéva ochuka ñande Jehová que siempre umíva ñande jaevitava'erã oñekomentáicha haguéicha el primero a veces alguno ojapo ho'a porãségui hapicha tiro ojeobligágui. Pero siempre ñanemandu'a mba'érepa ivai ko'ã Ñandejára renondépe. Exacto. Mba'éichapa jahecháramo pe estado físico pe persona opitáva, térã upe ovapeáva, mba'éicha oĩ? Según pe ko texto avei jaleéva segunda Corintios 7:1. Jesús? Y sí, kangyve, la persona se empieza a correr, se agita, al trabajar se agita, se siente totalmente mal, pero el capricho, porque esto viene por capricho, estos vicios, porque se le avisa, se dice que hay millones de cantidad de dinero que se para dar la información, sin embargo no le importa. Así que el capricho y el que pensar que a él no le va a hacer daño, justamente le causa todo este mal. Exactamente. Valentín? Ha la ñande pinta katu ou yvýpe porque jaikuaa porãiterei que pe opitáva pe térã ovapeáva katu pe hete voi la ombyaíva pya'e porã ha pe isemblante ojehecha porãiterei ha mba'éichapa oĩ vai ojedeteriora ha upe rire inclusive ndaikatúi voi ni pe ipire ni pe hova ha térãmoguáicha itujavéva voi ja'eséramo péicha entonces añetehápe ojapo vaieterei pe tapicháre. Exactamente. Peteĩ mandato directoite Jehová ome'ẽva ñandéve ajépa jacuida hag̃ua ñande rekove, ha'éva peteĩ regalo iporãitereíva Jehová ome'ẽva ñandéve. Jarekova'erã siempre en cuenta tanto mitãrusukuéra ha avei ñande ñande tuja, ñande tuichavémava, ñande edavémava ajépa, a lo mejor japoja peteĩ vicio-gui, sapy'ánte ja'asegui chupe, así que jarekova'erã en cuenta. Pe última porandu he'i, Mba'éichapa ikatu remboyke ko vicio ha oiméramo repitáma mba'éichapa ikatu reheja? Según ko'ã ko video jahecha va'ekue. Eh, upépe Justina ikatúramo. Bueno, gracias. No aceptáis, pero aceptamos con. Eh, ikatu ja, jañe, jajei pe oĩháre opitáva oñerreunihápe hikuái hína nde neiméi va'erã porque la epita ñepyrũ ha upéi epitaséma voi ha ejehase chugui ejeíva upéi. Entonces péicha ha ejerure, ejerure alguna persona-pe ojedeja akuéi mba'éichapa ha'e ojapo akue ojedeja hag̃ua chugui ha avei emoĩ Ñandejára pópe nde omba'e ha ejapo chupe ñembo'e ha ejerure chupe oipe'ami hag̃ua ñandehegui ko'ã mba'e vai oofrecea ñande ko mundo. Ha upéichape jalográta entéro mba'e la jeipe'a hag̃ua ñandehegui hesãive hag̃ua ñanesãive hag̃ua ha ome'ẽ hag̃ua ñande salud porque la cigarrillo ivaieterei ha upévare jajeía upéi. Exactamente. Así que che hermano-kuéra jahecha upéicha jepa. Eh, tanto jahechama'éicha jarekóva otro deseo, tanto péa ko punto ojeespecificáva ko video ajépa, eh, tanto cigarrillas o pe vapeo, eh, ochuka ñande avei ajépa ja, jarekóramo ko'ã hína ko'ã ten, eh, jareko hína ajépa ko'ã eh, sensación ajépa, ñande convidado hikuái térã ñapitase, Ñandejára rajýpe gana, he'i que automáticamente pe video jahechaguéicha jajapo Jehovápe oración. Ha upéva la ñanepytyvõta ajépa ñasẽ hag̃ua chugui. Así que che hermanokuéra, enterovéa hína ikatu ñaenfrenta ko'ã situación jarekóva con éxito Jehová ñandepytyvõ rupi. Aguyje nde Gustavo, ha añetehápe Jehová ñande rekombo'e. Ñande kuajúa nunca ndajapitáiva ani ja'ao. Ha umi ahí en algún momento jakambiára cosa, gente ostudiáva hína, ikatu ojejapo péva. Bueno, ko'ág̃a upéicharõ jahesa, jahecháta ñande folleto. Lección 8. Pearã jahejáta ñande hermano Irrito Alviso-pe, ikatu oiko ndehegui Jehová amigo. Muy bien, ñañepyrũ hag̃ua entonces ko lección 8, ñande jahecha mba'éichapa siempre jaipotáti buen amigo, ajépa ha uno ohekáti amigo verdadero. Ha mba'éichapa ikatu jatopa, bueno, ko libro péa ñanepytyvõta ko lección 8, la ñande jareko hag̃uáti amigo verdadero ha ja cada uno ikatu incluso jareko ha'e ñande jajapóramo la ha'e oipotáva, ajépa. Poinvita enterovévape entonces oĩva guive Zoom-pe ha ko'ápe aĩ presente japarticipa hag̃ua ñane comentario-kuéra ha ñañepyrũ amoñe'ẽta ñande ñane hermano Valentín pe primero ha después pe pregunta uno rehegua avei. Ikatúramo. Ikatu oiko ndehegui Jehová amígo. Jehová ningo oipotaiterei reikuaa porã chupe. Mba'érepa? Pórke amáske reikuaa umi kualida porã ha'e orekóva, mba'éichapa, perdón, pórke amáske reikuaa umi kualida porã ha'e orekóva, mba'éichapa ñandetrata ha umi mba'e porãite ha'e opreparáva ñandéve g̃uarã, katuete reipotáta oiko chugui ne amígo. Péro, ikatúpa añete rehupyty upéva? Mba'épa ikatu rejapo oiko hag̃ua ndehegui Ñandejára amígo? La Biblia omombe'u ñandéve upéva ha oexplika avei mba'érepa iñimportantete oiko ñandehegui Ñandejára amígo, upéva ha'e voi pe amista iporãvéva ikatúva reguereko. Peteĩ, Jehová oipotaiterei oiko ndehegui iñamígo. Santiago capítulo 4 versículo 8 he'i, Peñemoag̃uíkena Ñandejárare ha ha'e oñemoag̃uíta penderehe. Ko'ápe Jehová voi ojerure ndéve reñemoag̃ui hag̃ua hese térã oiko hag̃ua ndehegui iñamígo. Oĩ he'íva ndaikatuitaha oiko Ñandejáragui ñandehegui Ñandejára amígo pórke ndajahechái chupe. Péro la Bíbliape Jehová omombe'upaite ñandéve umi mba'e tekotevẽva jaikuaa jaikuaa ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Jalee vove Jehová he'íva ñandéve la Biblia rupive ñane amista hendive imbaretevéta, ndajahecháiramo jepe chupe. Ñamoñe'ẽmína primero Salmo 25, 14. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve? Sí, hermana Cecilia, por favor. Jehová amigoite hína umi orrespetáva chupe, ha ha'e ombo'e chupekuéra ikompromíso. Muy bien, muchas gracias, hermana. Así que entonces oiko hag̃ua ñandehegui Jehová amigo, ohechukaháicha pe primera parte mba'épa jajapo va'erã, ha ojapo algunas preguntas. Según jalee ko texto avei, ohechuka ñandéve. Sí, familia Torre. Ñahendúta María Alviso-pe, ikatúramo. Gracias, Luis. Mokõi porandu. Primera, ikatúpa añete rehayhu upéva? Ha mba'épa ikatu rejapo oiko hag̃ua ñandehegui Ñandejára amigo? Bueno, la Biblia omombe'u ñandéve upéva ha oexplika avei mba'érepa iñimportantete oiko ñandehegui Ñandejára amigo, upéva ha'e voi pe amistad iporãvéva ikatúva reguereko. Exactamente, muy bien. Ha pe segunda parte ohechuka ñandéve Santiago 4, 8 he'íva, ha mba'épa upépe ahí Jehová oipota rei oiko ñandehegui iñamígo. Mba'épa ohechuka, hermano si Jacinto? Bueno, avei jahecha ajépa he'iháicha Santiago 4, 8-pe, eh, peñemo'ag̃uíkena Ñandejárare ha ha'e avei oñemo'ag̃uíta ñanderehe. Entonces, ko'ápe Jehová voi ojerure ñandéve ñañemo'ag̃ui hag̃ua hese. Mba'éichapa ikatu jajapo? Entonces, jalogra hag̃ua jalee vove Jehová he'íva ñandéve la Biblia rupive. Entonces, péicha avei ñamombaretéta ñane amistad hendivéi, ndajahecháiramo jepe chupe. Muy bien, Jacinto. Upeichaite. Iporãiterei. Jahechamiémina el párrafo 2 ikatúramo. Mba'érepa ja'ekuaa Jehová ha'eha pe mehór amígo ikatúva jareko? Jehová ningo ñanderayhueterei, ndaipóri ótra persóna ñanderayhuve va'erã chugui. Ha'e oipota nde revy'a ha remombe'u chupe reikotevẽ jave ajúda. Nde ikatu remoĩ ipópe entéro mba'e nekevrantáva, pórke ha'e ojepy'apy nderehe. Jehová siémpre oĩ preparádo oapoja, okonsola ha ohendu hag̃ua iñamigokuérape. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a Salmo 94, 18 a 19. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve? Sí, hermano Ismael. He'i péicha, Che ha'érõ che che ha'árõ guare che pysyrỹ, nde rehechauka nde mborayhu ha ha upéva chepytyvõ Jehová. Añekevrantaitereírõ guare ha pe quebranto che aho'ipa, nde chekonsola ha chembopy'aguapy. Muchas gracias, hermano. Iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, Mba'érepa ja'ekuaa Jehová ha'eha pe mehór amígo ikatúva jaguereko? A ver si familia Melody o... Jehová sí está... A ver, ¿se escucha? Sí, se escucha bien. Muy bien, porãiterei comentario, sí, hermano Gustavo. A ver, pe texto osuka porãiterei nde primero, primera parte he'i ajépa, che ha'érõ guare che pysyrỹi he'i ajépa. Eh, ya es Jehová osukáma imborayhu ajépa. Es decir que Jehová siempre oĩha preparado ajépa eh, ñandepytyvõ hag̃ua, ñandekonsola hag̃ua ha opa mba'e ñaikotevẽva ajépa. Upe haguére ikatukuaa ke ja'e ke Jehová ha'eha hína pe mejor amigo ikatúva ñande jareko, porque ha'e antes ke ja'áma voi ha'e ja oĩma upépe ñandepytyvõ hag̃uáicha. Así que peichagua amigo ajépa iporãite la jareko ajépa. Muy bien. Sí, Lisandro. Dios desea que seamos felices y que acuda a Él, que acuda a Él cuando nos necesite. Muy bien, Lisandro. Iporãiterei, excelente. Así que péva ko libro jahechauka, ohechauka ñandéve hína a medida que jaestudia mba'éichapa ñande avei ñandekatupyry ñambo'e hag̃ua ótrope ha ja upévare la iñimportanteva ko'ápe ñande ja como que japractica hína ñaporombo'e hag̃ua, no? Muy bien, pero ñamoñe'ẽmína el párrafo 3, por favor. Mba'épa Jehová oipota jajapo oiko hag̃ua ñandehegui iñamígo? Jehová ningo ohayhu enterovépe, péro umi ihústova iñamigoite hína. Ha'e oipota iñamigokuéra ojapo umi mba'e ha'e he'íva oĩ porãha, ha omboykete umi mba'e ha'e he'íva oĩ vaiha. Oĩ opensáva núnka ndaikatumo'ãiha ojapo opa mba'e Jehová ojerurehaichaite. Péro ndaha'éi upéicha, pórke Jehová ñanentende porãiterei káda únope. Ha'e oasepta entéro umi ohayhúvape chupe ipy'aite guive ha oñeha'ãmbaitévape ojapo ha'e oguerohorýva. Muy bien, gracias, hermano Valentín. Porãiterei nde lectura. Porandu he'i, Mba'éichapa Jehová oipota jajapo oiko hag̃ua, o perdón, mba'épa Jehová oipota jajapo oiko hag̃ua ñandehegui iñamígora? Sí, familia Torre. Ha ko'ápe he'i ke ha'e oipota iñamigokuéra ojapo umi mba'e he'íva ha he'íva oĩ porãha. Claro, porque jaikuaaháicha jastudia meme la Biblia ha jajepy'amongeta iñe'ẽre. Ikatu hag̃uáicha ñañemoaig̃ui hese ha jaiko iñamígoramo. Upeichaite, Ninfa. Muy bien, iporãiterei nde, nde comentario. Sí, hermano eh, Arnaldo. Sí, jachuka porãite ñandéve pe párrafo ajépa ñande ndaikatumo'ãi jajapo ajépa peteĩ cosa eh, perfectamente ajépa eh, Jehová noha'arõi ñandehegui ajépa ñande perfecto, pero sí oha'arõ ñandehegui ajépa ñande eh, jaikuaáva Jehovápa ajépa jajapo hag̃ua peteĩ esfuerzo ha cada día ajépa ñakambia hag̃ua, entonces upéicha ikatu ja eh, Jehová ñandeguerohory. Upeichaite, muy bien. Ha mba'épa según nos explica ñande pe Salmo 147, 11, mba'épa he'i Jehová he'i upépe oha'arõ ñandehegui ha ohecha. Familia, eh, hermano Carlos, por favor. Ápe jahecha mba'éichapa Jehová oñeñandu ajépa. Jehová ovy'a he'i ohechávo umi orrespetáva chupe, umi okonfiáva hese oikuaave oiporopy'aguahurerekotaha chupe, ajépa. Entonces ñande ápe jahecha mba'éichapa oreko peteĩ sentimiento peteĩ amígoicha. Peteĩ ñane amigoitépe ñande ikatu jafalla vai ha la verdad que osufri. Ha upéicha avei Jehová, la mismo sentimiento porque ñande jaikuaa peteĩ imagen ha ha'e, ajépa. Entonces jareko la misma cualidad orekóva. Entonces péicha ñande jaikuaarã, ñande ñambovy'asérõ chupe, jaipotárõ ha'e ñane amigo, ñande jakambia va'erã iforma de ohecha lája ha ojapoháicha las cosas. Upeichaite, Carlos. Muy bien. Hermano Humberto. Ha oĩngo umi hénte ndojaposéiva Jehová volunta he'íva, Che piko upéicharõ la ndajapóirõ la ha'e he'íva, ha'e ndaha'emo'ãi che amígo. Péva piko mba'éicha? Ajapórõmante la iléi he'íva piko che amereséta iñamista. Ha péango en realidad algo razonable. Difícilmente ko ñande peteĩ amigo peteĩ persona humana nañañontendeia, ndajarrespetáia, ndaha'emo'ãi nunca ñane amigo, péva normal, ni mave ndorekosemo'ãi otro de amigo ndorrespetáia la regla oĩva ñande rogapýpe aja, o jatrata péta chupe, pero ñane amigo ndaha'emo'ãi. O sea, con más razón el soberano universal ojurérõ ñande algunas reglas razonable, porque ndaikatumo'ãi ñane amigo ndajarrespetáirõ la irregla. Upeichaite. Upéva omyesakã porãiterei el apóstol Pablo en Hechos 10, 35-pe, ha'e oguerohory entéro umi ojapóva mba'e iporãva. Jehová ohechaha, ajépa. Excelente. Sí, familia Gómez, per Zoom. Sí, upéva justamente akomentase ko mundo jaikóvape la gentekuéra hajépa oelegi mávapa iñamigorã, umi okonvenivéva chupekuéra. Sin embargo, ko'ápe Pedro ohechakuaa ha ñande avei ke Ñandejára he'i otrata enterovéve peteĩchante. Ha'e oguerohory entéro umi ojapóvape iporãva ha orrespetáva chupe ipy'aite guive, taha'e ha'éva nasión. Upeichaite, Gladys. Muy bien. Jajepy'amongetamína, he'i ko'ápe jahechamína mba'emba'épa ikatu rejapo oiko hag̃ua ndehegui Jehová amígo ha mba'érepa ja'ekuaa Jehová ha'eha pe mehór amígo ikatúva jareko. Ha jahecháta pe istória de Abraham, ha pearã ñañe'ẽta Génesis capítulo 12, 1 al 4. Mávapa omoñe'ẽse ñande, hermana Raquel? Upéi Jehová he'i Abránpe, Eheja ne retã, ne parientekuéra ha nde túa hentekuérape, ha tereho pe lugár ahechaukátavape ndéve. Che ajapóta ndehegui peteĩ nasión tuicháva, rovendesíta ha ambotuicháta nde réra ha nde rupive oñevendesíta heta héntepe. Ha avendesíta umi nevendesívape ha amaldesíta umi nemaldesívape. Nde rupive oñevendesíta enteroite família oĩva pe yvy ape ári. Jehová he'i haguéicha chupe, Abrán osẽ oho Harángui orekórõ guare 75 áño, ha Lot oho hendive. Muy bien, gracias hermana. Jajapóta ko'ã tres porandu. Mba'épa ojerure ra'e Jehová Abrahánpe ojapo hag̃ua? Según jalee ko Génesis, hermano Valentín. Ha la ñapensa porãramo ndaha'éi ojerure chupe peteĩ mba'e rei, sino que ha'e oguereko va'ekue hóga, oĩ bien posicionado, ha'e oguereko ti comodidad, ti familia ndetuichapa jepéva, ha incluso umi ganado ha umi mba'e oguerekóva ndaha'éi umi pokãitei avei. Entonces, pe ha'e ojeruréva chupe ndaha'éi peteĩ mba'e sencillo, sino que omongu'epaite hag̃uáicha ifamilia ha peteĩ lugar ha'e ndoikuaavévape moõpa oho va'erã. Entonces, ñapensa porãramo, añetehápe Abraham ojerovia Jehováre ojapokuévo ko'ã ko'ã mba'e. Upeichaite. Muy bien. Ha pe mokõiha porandu he'i mba'épa Jehová opromete chupe. Mba'épa Jehová opromete Abrahánpe. Sí, eh, María Alviso. Gracias, Luis. Pe versículo 2 he'i que oconvertí peteĩ nación tuicháva Jehová. Ha avei robendecíta, no, nde réra, ha obendecíta heta gente. Ha versículo 3 termina diciendo que obendecíta enteroite familia oĩva pe yvy ape ári. Muy bien, upeichaite. Esa promesa ojapóva Jehová Abrahánpe. Ha jepa hapói pe último he'i, ha mba'épa ojapo Abraham? mba'épa ojapo. Hermano Humberto. Ha ñande jaikuaa porã por historia bíblica de que ojapo pe Jehová ojure hagueichaite chupe. Ojapo peteĩ gran sacrificio en su momento, pero ha avei jaikuaa de que Jehová obendeci hague chupe ha mba'éichapa oiko iñamigoitérõ. Upeichaite, muy bien, hermano Gustavo. Ati mba'e interesante pa ko versículo 4-pe ajépa he'íva que ha'e osẽ hague hógagui orekórõ guare 75 años. Así que jahecha ha'e ijedáma hague ajépa, sin embargo ohayhueterei rupi Jehovápe iñamigoite rupi hikuái, upehaguére Jehová he'i hague he'i oĩ hese ha'e iñamigo ajépa. Ha'e oñe'ẽrendu chupe oja hóga icomodidad ha osẽ oho pe upe lugar Jehová he'i haguépe chupe ajépa. Pe ãichaguápe Jehová ohenói amigo chupe, ñe'ẽrendu rupi. Muy bien, upeichaite. Porandu 5 he'i mba'épa Jehová oha'arõ iñamigokuéragui. Mba'épa oha'arõ? Mba'épa oha'arõ ñandehegui? Ñande iñamigo, ajépa? Sí, Ramón o Elsa. Oñehendúio. Sí, oñehendu. Bueno, este, jaestudia haguéicha hína ko'ág̃a Abraham gotyo karai ijerovia mbaretéva ha ijejemplo ñande guarã ha péicha avei ñande jerovia rupive ñande obediente mante arã Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñande avei jaguereko pe bendición ha'e ome'ẽtava entero umi familia ko yvy jerére oĩva. Upeichaite, Ramón. Muy bien, excelente. Ha porandu ñande g̃uarã ko'ág̃a he'i mba'épa nde eha'arõ ne amigokuéra ojapo nderehehápe. Ñande jarekotĩ ñane amigo ha uno ohasatĩ situación jetu'úva o térã algunas cosas, hermana Ana. Seguramente ñaha'arõ pe ñane amigo ñanderayhu, ñanentende, ileal ñanendie ha ifiel ñandéve porque ñamombe'úramo chupe umi mba'e jahasáva ñakonfia hese, ajépa. Así es que seguramente péa ñande ñaha'arõ, pero upearã ñame'ẽva'erã avei umi mba'e. Exactamente, muy bien. Hermano Valentín. Apensáramo Abrahamre, ha'e oguerekóne, oiméne oguereko heta asunto upe he'írõ guare Jehová chupe esẽ eho nde rógagui pe eikohápe. Porque ndaha'éi ijedánte avei, sino que hetaiterei kósango ha'e oñenkargava'erã. Entonces, pero upéva moméntope Jehová he'i chupe, no, pero che aipota ejededika chéve pe tiempo completo chéve g̃uarã. Entonces, ñapensa porãmo heta veces avei ñaha'arõ ñane amigo ome'ẽ ñandéve pe tiempo ñande ñaikotevẽva ikatu hag̃uáicha oñatende ñanderehe ñaimévo ñaime vaikuévo térã ñaikotevẽvo hína upéva situación-pe. Entonces, umi mba'e Jehovápe nunca ndofallái, porque ha'e siempre oĩ dispuesto ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ hag̃uáicha. Upeichaite, muy bien. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a Primera de Juan 5.3. Perdón. Ñahendúta familia Gómez, por favor. Porque jahayhu Ñandejárape he'ise ñakumpli imandamientokuéra, ha imandamientokuéra ndaha'éi la hasyetereíva ñakumpli hag̃ua. Muy bien, gracias, hermano Ubaldo. Según contexto, mba'épa Jehová oha'arõ iñamigokuéragui? Mba'épa oha'arõ? Hermano Ismael. Ha pe ohechauka porã ñande he'i que oha'arõ la iñamigokuéragui que ñakumpli pe imandamiento ha upéva ndaipohýiri. Upeichaite, Ismael. Muy bien, excelente, iporãiterei. Familia Infram. Claro, y heta vece ikatu ñacambia algunas cosas. Vimos el ejemplo de David, que realmente él demostró con humildad que a pesar de ser un rey, se equivocó, cambió, pero pudo sostener la amistad con Jehová gracias a su humildad. Así que Jehová muchas veces espera que nosotros tengamos que hacer ciertos cambios. Ikatu ñacambia ñande laya ha avei mba'éichapa ñanekomporta. Muy bien, pues ahí te, Belén. Muy bien. Ñahendúta de familia Flores. ¿Qué aturamos? Gracias, Rito. Bueno, allí el texto menciona, ¿no?, que sus mandamientos no son una carga. Él pide que hagamos eh, que obedezcamos su mandamiento, pero no, no, no nos está pidiendo cosas impresionantes. Como bien dijo Belén, ¿no? Hacer cambios, cambios que son, eh, si uno entiende por qué los tiene que hacer y pone voluntad eh, y le importa la relación con Jehová, los hace. Entonces vemos que Jehová es comprensivo hasta en eso también. Muy bien, Jorge, upeichaite. Así que ikatu hag̃uáicha ñaneñe'ẽrendu Jehovápe sapy'ánte tekotevẽ jajapo cambio, ajépa. Péro ñañemoñe'ẽmína ikatúramo Isaías 48, 17 a 18, mávapa omoñe'ẽse ñande ikatúramo. Eh, Arnaldo. Jehová hína Israel Jára, ha'e opaga ndegueru jey hag̃ua. Ha'e he'i, Che hína nde Jára Jehová, umi mba'e che rombo'éva ningo ideprovéchota ndéve, che rogia reho hag̃ua tape porãre, aipotaite ningo rejapo umi mba'e amandáva ndéve, upéicharõ nde py'a nde py'aguapy ojoguáta peteĩ rríope ha nde hustísia ojoguáta umi oláda marpeguápe. Muy bien, gracias Arnaldo. Porandu he'i, Mba'érepa Jehová oipota iñamigokuéra okambia tekotevẽramo? Mba'érepa? Eh, Justina, perdón, Justina, ñame'ẽta ko'ápe Anita-pe, por favor. Levanta jey la ipo ha name'ẽ chupe. Gracias, Rito. Bueno, jahecháma ko artículo iñepyrũ guive que ha'e ñanderayhu. Upévare ha'e he'i ñandéve umi mba'e ikatu haguéicha ñande javy'a ha ñande jaiko porã. Ha upévare ha'e he'íramo ñandéve jajapo va'erã peteĩ cambio, katuete ideprovéchota ñandéve. Exactamente, muy bien. Ha según ochuka ñandéve ko ta'anga, ha oñe'ẽti iñamígore, cuando uno oĩ hína presente, mba'épa ñanembo'e péva ko ta'anga. Mba'épa ochuka ñande. Hermano Gustavo. Ha jahecha upépe he'i ajépa peteĩ amigo ñanderayhúva ñanemomandu'a umi mba'e ideprovéchotava ñandéve ani hag̃ua jajeperhudika. Jehová upeichaite avei ojapo. Ha según pe ta'anga jahecha pe hermano-kuéra omba'apo en construcción ajépa, jahecha pe hermano ndaikáskoi, ha sin embargo pe hermano, pe icompañero de trabajo ajépa ohayhueterei rupi chupe oipota omoĩ pe casco aje katu osẽ ojeprotege ani hag̃uáicha ojelastima ajépa. Ha péicha avei Jehová umi mandatokuéra jahechaguéicha pe Isaíaspe opa mba'e ha'e he'íva ñandéve jajapo hag̃ua ajépa ha'e ndaha'éi imba'éichaiko ijaltruístagui ajépa, sino que ñanderayhúgui, oipotágui oho porã ñande ani hag̃ua jaike akãrasýpe. Exactamente, peteĩ protección. Peteĩ amigo ohechávo hína jaha vai tape vaíre mba'e ou ha oñemoñe'ẽ ñandéve. Ñandepochýtapa hendiéi? No. Jaagradeséta chupe ñande resape'a ha ome'ẽ ñande peteĩ advertencia. Ha Jehová ñane amigoite avei ha upéicha ajépa avei ñanendiéi, no? Upévare pe pregunta seis he'i, Mba'éichapa Jehová oipytyvõ iñamigokuérape? Mba'éichapa oipytyvõ, según ochuka ñandéve ko'ápe? Ha ojapo ha'e. Jahecháta pe video, jahechamíta pe video ikatúramo. Ha pues ya, ya. Arekórõ guare catorce áño, oñepyrũ cheafekta umi mba'e oiko va'ekue cherehe che mitãme. Ha'etévaicha chéve ha'eha che kúlpa umi mba'e oiko va'ekue cherehe. Una ves haimete va'ekue voi ajesuisida. Che mitãme, peteĩ che tuakuéra amígo cheviola, ha ndaha'éi voi una vénte, síno áñore ojapo cherehe upéva. Che namombe'úi avavetépe la oikóva cherehe, ni papápe namombe'úi. Añeha'ã va'ekue aiko ndojehúirõguáicha chéve mba'eve ha añeha'ã añembyesarái upévagui. Chemandu'a yma che mitãkuña'íme papa oho hague diferénte rrelihiónpe ohecha hag̃ua mávapa ombo'e pe añetegua. Upéinte peteĩ día og̃uahẽ ógape mokõi testígo de Jehová. Hory ha oretrata porãiterei voi hikuái. Ojekuaa voi hesekuéra añetehápe orepytyvõseha roikuaa hag̃ua Jehovápe ha rontende hag̃ua la Biblia ombo'éva. La Biblia rupive ahechakuaa mba'eichaitépa Jehová cherayhu, ha ombohasaha chéve ipo chepytyvõ ha chemombarete hag̃ua. Upéva chembovy'aiterei. Ahárõ guare Salónpe, enterovénte cherresivi porã, hory ha imba'eporãiterei chendive hikuái. Upéva tuicha chembopy'aguapy. Hetaitereíma ningo Jehová chepytyvõ. Ha hi'ãnte chéve hetave persóna oikuaa chupe ha oreko avei chupe iñamígoramo. Ojapóma doce áño aservi hague kómo prekursóra rregulár, ha aipytyvõ la héntepe oikuaa hag̃ua avei umi mba'e porã ombo'éva la Biblia. Péro upéva nde'iséi ko'ág̃a nacheprovlemaveimaha. Sapy'ánte ajekulpase jey umi mba'e oiko va'ekuére, ha upéicha jave añeñandu vaieterei. Nañeñandu porãmbái jave asẽ jepi ajapo oimeraẽ mba'e ajedespeha hag̃ua. Sometimes when I have. Ou jave chéve che akãme umi mba'e oiko va'ekue cherehe, añeha'ã ambohasa chejehegui. And somehow I need to change the channel. Upéicha jave aha jepi pe plájape ha añembo'e. Péicha ha'ete chéve añemoag̃uivéva Jehováre. Aikuaa rire Jehovápe isentidove chéve la che rekove ha areko esperánsa. Siémpre añeha'ã chemandu'a umi mba'e porãita Jehová oprometévare. Ha'e ningo opromete ombopyahupaitétaha opa mba'e ha ñanembyesaraitaha umi mba'e vai jahasa va'ekuégui. Aagradeseterei ningo Jehovápe umi esperánsa porãita ome'ẽvare ñandéve, ha hi'ãitereíma chéve oñekumpli ipromesakuéra. Según ko video entonces, mba'éichapa Jehová oipytyvõ pe kuñataĩme ovy'a jey hag̃ua ha ogueropu'aka hag̃ua umi trauma oreko va'ekue imitãme? Sí, Lorena o Melody. Jehová omombarete va'ekue chupe a través de la Biblia, pórke ha'e heta mba'e situasión ijetu'úva ohasa va'ekue, ha ha'e oñandu va'ekue mba'eichaitépa Jehová ohayhu chupe, ha ha'e ovy'aiterei oúrõ guare umi ermáno ovisita chupe. Upépe ha'e oñeme'ẽ enkuénta Jehová núnka ndohejái hague chupe. Upeichaite, Lorena, muy bien. Ha a pesar de que okonose Jehovápe, opaitépa chugui lo problema? Térãpa mba'e ojapo Jehová, mba'éicha oipytyvõ chupe? Hermano, hermano Carlos. Upépe he'i pe hermana 12 años oĩ hague tiempo completo, ajépa? Entonces avei jahecha que muchas veces uno porque testigo de Jehová o quizá oreko peteĩ responsabilidad congregación-pe, ndoapartái la oikuaa hese imitãme. Upéva he'ise avei que oĩha momento ñañeñandu vai, ajépa? Entonces ha'ékuri ojuhu ápe peteĩ forma de oñemoag̃uive Jehováre, oñe'ẽ oración-re, ha oho pe mar renondépe, oĩ peteĩ lugar solitario-pe ikatu hag̃uáicha omedita, ikatu hag̃uáicha ohecha mba'éichapa Jehová oayuda chupe hasta ese día. Upeichaite, muy bien. Así que osegi ajépa a pesar de que ha'e ojapo ko'ã mba'e, ajépa, muy bien. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a ikatúramo Isaías capítulo 41, 10 ha 13. Sí, Pepe Cecilia memby, omoñe'ẽta ñande pe 10. Porque yo, Jehová, tu Dios, tengo agarrada tu mano derecha, soy el que te, te dice, no tenga miedo, yo te ayudaré. Muy bien, gracias Kelly, ¿eh? Muy linda lectura, excelente. Ha pe versículo 10, ha pomoñe'ẽta ñande pe versículo 10. Ana, Anita. Ani rekyhyje, pórke che aĩ nde ykére, che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy, che romombaretéta ha roipytyvõta. Che po deréchape añakarama nderehe ha rogueraháta tape porãre. Muy bien, gracias Ana nde lectura. Ko'ã mokõi porandu he'i, Mba'épa Jehová opromete ojapotaha iñamigokuéra rehehápe? Familia Flores. Ya, interesante que los dos versículos mencionan, uno de que Jehová con la mano derecha nos sostendría, y el otro versículo que sostendría nuestra mano derecha. Así que mano derecha con mano derecha no es solamente andar con Jehová, llevarnos de la mano, sino tomarnos cuando estamos mal, cuando realmente tenemos problemas. Él extiende su mano para ayudarnos y seguir, poder seguir siguiendo, bueno, sirviéndole de una forma apropiada, ¿no? Nos saca del paso, digamos. Muy bien, Jorge. Upeichaite. Ha pe mokõiha he'i mba'eichagua amigo-pa nde ere ha'eha Jehová. Mba'eichagua amigo-pa ha'e Jehová, hermano Humberto. Ha ndajarekói dudas aja de que pea la mejor amigo ikatúva jaguereko, upévare iporãiterei jajapo todo el sacrificio necesario jareko hag̃ua peteĩ buena relación con él, porque pea la único ikatúva opromete ñandéve lo mejor, ha ojepreocupa ñanderehe ha ome'ẽva ñandéve peteĩ solución, ñandeheguíntema odepende ñañembojápa o no hese. Upeichaite, muy bien. Ha por último, he'i, mba'érepa repensa upéicha? Mba'érepa ñapensa upéicha? Sí, familia Infram. Claro, gracias, Irrito. En realidad cada uno de nosotros pudo haberlo experimentado de diferentes maneras, ¿no? Pero como decía Humberto recién, nadie puede negar que Jehová es el mejor amigo que podemos tener, porque no solamente nos pide que seamos sus amigos, ñane beneficio peguarã, sino que avei ha'e sabe ser amigo, o sea, sabe escuchar, sabe responder, sabe estar, ñaikotevẽ jave. O sea que realmente uno puede no solamente ser feliz con su amistad, sino también recomendarle a cualquier ser humano que existe la amistad con el Creador. Upeichaite, muy bien, excelente. Así que pe 7 pe he'i oiko hag̃ua ñandehegui Jehová amigo, tekotevẽ ñañokomunika meme hendivéi. Ha mba'éichapa peteĩ persona ikatu oñokomunika? Ñamoñe'ẽmína pe Salmo 86, 6 ha upéi pe 11. Mávapa ikatu omoñe'ẽ ñandéve? Salmo 86, familia Torres. He'i, Jehová, ehendumína che orasión, ha ha ejepysaka cherehe, ajerure asy javente chepytyvõ hag̃ua. Muy bien, excelente, ha pe 11. Sí, Juancito. Jehová, chembo'emína aguata hag̃ua nde rapére ha che asegíta pe añetegua rapére. Ñandejára, chepytyvõna ani hag̃ua chepy'amokõi, ikatu hag̃uáicha arrespeta nde réra. Muy bien, gracias, Juancito. Ko'ã porandu he'i mba'éichapa ikatu ñañe'ẽ Jehovándi. Ha según jahecha ko ta'anga avei ko'ápe. Mba'éichapa ikatu ñañe'ẽ. Sí, Lorena. A través de la oración. Muy bien. Excelente. A segundo, familia Infram. A través de la oración y la Biblia. Muy bien, Máximo upeichaite. Upévare he'i, upe otro he'i oĩramo he'íva mba'e piko oikóta ndehegui Ñandejára amigo, no, no creo la ikatu oiko upéva. Mba'éichapa ikatu ñarresponde, mba'e téxtopa ikatu jaiporu ñakontesta hag̃ua upéicha oje'érõ ñandéve. He'íramo ñande upéicha, angete jaleékuri Isaías ohechauka akue 41, 10 a 13, por ejemplo, ha jepa ikatu jalee chupekuéra umía, umi umi texto, pues upépe he'i que Jehová siempre oĩta ñanendie y siempre ñande pytyvõta ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka. Muy bien, repaso. Jahecháta pe repaso pe he'i mba'éichapa Jehová oipytyvõ iñamigokuérape. Según jahecha ko'ápe, mba'épa ojapo Jehová, mba'éichapa ñanepytyvõ. Hermano Carlos. En primer lugar, oheja chupe ipala ñande ipalabra, ajépa? Ikatu hag̃uáicha jaikuaa chupe, oikuaaka ñande la igusto, oikuaaka ñande mba'épa ogusta, mba'épa ndogustái. Ome'ẽ ñande la oración ahí, ikatu hag̃uáicha ña, ña, ñemoag̃ui hendie, ome'ẽ ñande ñane hermanokuéra, ome'ẽ ñande las reuniones ikatu hag̃uáicha ña, ñainstruido permanentemente, ajépa? Ko'ã ko'ã cosa ñande acerca peteĩ persona-pe, ha ikatúta jaikuaa chupe día a día ha jajapo la oipotáva. Upeichaite. Muy bien. Ha mba'érepa Jehová ojerure jepi iñamigokuérape okambia hag̃ua tekotevẽramo? Jahechave, hermana Raquel. Ha jahecha haguéicha ha'e ñanderayhueterei ha oipota javy'a ha jaiko porã ha ojeruréramo ñandéve álgo ñakambia hag̃ua, ohechakávo ñandéve álgo ñakambia hag̃ua siémpre ñanebeneficiarãnte. Upeichaite. Muy bien. Ha porandu tres he'i, Mba'épa ere Jehová, ndépa ere Jehová ijexigentetereiha iñamirokuérandi? Hermano Gustavo. Ah, no, nahániri, ajépa, ha'éngo ndaijexigéntei, ajépa. Ha'e, como buen amigo, ajépa, he'ipaiténte ñandéve, como ha'e upe creador, ha'e upe iñaranduve, isabiovea ko yvyápe, ko universo-pe, ajépa. Eh, ome'ẽ ñandéve iconsejo iporãnguete, ajépa. Ha ndaha'éi exigente, sino que ñandéve oho porã hag̃uánte. Upéi ñande jaikuaáta jajapóta térãpa nahániri. Es decir, que ha'e ndaijexigéntei nada más que he'ínte ñandéve mba'e ñaikotevẽvéva ha upéi ñanderehéma odepende jajapo térãpa nahániri. Upeichaite. Muy bien, muchas gracias enterovéva pene comentario iporãiterei. Aguyje nde hermano Alviso, ha péicha og̃uahẽ hu'ápe koestediagua la ñande aty. La verdad que iporãitereíkuri, eh? Qué información neporãva ñanemombaretéva ha ñaikotevẽva kóa ko tiempo. Ha mba'éichapa añetehápe koestedía jahechakuaákuri mba'érepa Jehová otoma ipópe pe juicio David ha Batseba. Eh? Ha mba'e soluciónpa ome'ẽ? Mba'éichapa ñande ikatu jajekuida eh, umi mba'e ñanemboguata ykese a veces? Ha mba'éichapa ikatu ñande Jehová amigo? Iporãiterei. Próxima semana jajepreparáta katuete ikatu hag̃uáicha ñanderesaráimarõ mávapa raka'e Amón ha mba'épepa tuicha ojavy ha'e. Eh? Ha avei ñañe'ẽta Absalóngui, mba'érepa añetehápe ha'e avei noñangarekói pe korasõre ha upéicha rupive tuicha ojavy. Eh? Kósa ñanderekombo'éta ñandéve avei jajapo hag̃ua Jehová voluntad. ¿Mm? Péa la próxima semana. Bueno, eh, oĩ peteĩ pequeño anuncio, eh? Ya jajapóma hína la actividad eh, presencial de la predicación. Ndajahái gueteri de casa en casa, pero ñande avei, ñane congregación, ñane hermano Irrito Alviso, eh, a la cuerpo de ancianos ña, ñañepyrũtama jareko ñande salidas presenciales. Carrito-ndi, upéi cualquier cosita, ñamanejátama hína la ñande día, la idea tres, cuatro carritos juntos en diferentes lugares ha jajapo ñande actividad presencial. Jajepreparátama ikatu hag̃uáicha japarticipa jey. Eh? Jareko todo Rosario, eh? Lugar icómodotahápe ñandéve, jaiporavo la día, jajaposeha actividad, ikatu 3 peve, dos, tres carritos juntos, péicha hína jaaprovecháta. Día a la semana ikatu aja Congregación Guarani oaparta jajapo hag̃ua, upéi ñañekomunika hendivéi hína mba'e díapa opyta porã ñande o ñande superintendente de grupo-ndi ha jajapótama ñande actividad. Igual jasegi ñande actividad por teléfono hína, pero avei ñaisẽma calle-pe ha ñañamaña jey pe ñande actividad tenondeve. Péa la anuncio kóa ko semana guive jaikatútama ñaimplementa hína como congregación ñande avei. Eh? Péa iporãiterei kóa ko noticia. Péicha og̃uahẽ hu'ápe ñande aty kostediagua ha ña pu'ãta eh, ñambo japurahéi hag̃ua, ñande purahéi 28. Eh, ipyvapýa Salmo 15-pe, jaiko Jehová amigo ramo. Ha upéi ñane hermano Emilio presentado ombopáta ñande ñembo'épe. Che. Ñañakãity Jehová renondépe. Ore Ru Jehová. ¿Se escucha, Humberto? Sí, Emilio, ñahendu porã. Ah, bueno. Oĩ porã. Bueno. Roñakãity nenondépe ore Ru Jehová. Roagradece hag̃ua nde ko árape orekonvida haguére ko peichagua aty porãite orekóva este día. Ha orembopy'arory, ha katuete nde avei nembopy'arory, porque rohechakuaa que mba'eichaitépa nde ore resape'a ko mundo ruvicha iñañaitéva hína mba'éichapa ha'e opinta ko mundo ndaivaíva ha'e ikatuha avei jaiko porã ijapóramo upéicha. Sin embargo, ore roikuaa porã Jehová mba'éichapa nde ore hekombo'e, ore mbokatupyry ikatu hag̃uáicha roikuaa que nde ore rayhueterei rupi eme'ẽ javeve ko oportunidad iporãitéva roadora hag̃ua ndéve nde reipotahaicháite ha péicha Jehová pe ne Rréino rupive ikatúta ojepe'apaite ko mba'e vaieta oikóva ha nde orepytyvõ avei Jehová rogueraha hag̃ua ko kárga pohýi ore ape ári káda uno nde siervokuéra ko múndo tuichakuére pórke ko enemígo hatãiterei omba'apo ndoipotáigui reservi ndéve ipy'aite guive. Upévare Jehová rojerure ndéve ko árape ikatu hag̃uáicha ne'ẽ ore py'aguapy, reme'ẽ hag̃ua ore py'arandu ha ikatu hag̃uáicha avei roñeha'ã mbaite rojapo pene rembipota hekoitépe, pórke roikotevẽterei nderehe Jehová nde ayúda, ha upévare Jehová siémpre rojerure ndéve mediante la oración ikatu hag̃uáicha rehendu ha oremombarete, orepytyvõ, ha tan solo la congregación-pe añónte ndojeruréi hermano-kuéra, sino avei ko yvy tuichakuére, hetaiterei hermano ohasa asýva avei ikatu hag̃uáicha nde emombarete chupekuéra ha ojerovia mbarete hag̃ua che ko'ẽrõitéma opátaha ko mba'e vaieta ha outaha pene rréino rupive peteĩ vy'a pópe rose'ítava nde Jehová opa ára. Upévare roñemomba'eguasu nde réra ko'ẽrõmete Jehová, pórke nde Ra'y Cristo Jesús oĩma dispuésto oipe'apávo ko'ã mba'e vaieta. Sólamente ofalta peteĩ órden nde eme'ẽ chupe ha ikatu hag̃uáicha oñehundipaite ko'ã mba'e vaieta. Cristo Jesús rupive Jehová ro'ete nde ko'ã oportunida roñemoag̃ui nderehe mediante la oración. Jesucristo rérape ro'e nde. Amén. Hola a todos. ¿Cómo están? Iporã ñemba'e, Emilio. Gracias. Hola, ¿qué tal? ¿Por qué? Hola. Ah, porque tiene... Hola, ¿qué tal? Hola. Mba'éichapa? ¿Cómo anda, Lore? ¿Todo bien? Hola. Hola, Emilio, ¿qué tal? ¿Todo bien? Todo Todo bien. marcha. ¿Cómo andás, Mauri? Mauri. Hola. Hola, Sheila. Hola, Porte. Hola. ¿Todo bien? Sí, todo bien. ¿Todo Hola, bien? Shelen, ¿cómo estás? Hola, hermosa. ¿Todo bien? Sí, con frío. Con frío, Ay, ¿no? hace frío. Hace mucho frío. Menos mal que nos quedamos en casa hoy. Mucho viento también hoy. Hola, Ángela. Hola, Me estoy Emilio. acostumbrando con Ángela de quedar en casa, ¿no? Tenemos la estufita prendida. Frío. Yo también. Yo también. Estamos re Estamos abrigados. así. Abrigados, sí, acá también. Con nuestro poncho. No, sí. Hola. Bueno, Bueno, alegría de verlos a todos ustedes. Chao, nos vemos. Chao. Chao. Nos vemos. Mañana nos vemos en la un predicación. beso. Nos vemos mañana en la predi, ¿sí? Dale. Dale. Chao. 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 Chao, chao. Nos queremos. Chao, Chao. Shelen. Chao, Chao, chao. Emilio. Chao, lindo. Chao. Chao a todos. Me fue el nombre.